Tsüngrem taochi meimchir dangi, pa den matiba menden nungi, alima kümzütsü ta, pa chir Yisu Khrista yok. Yisu Khrista asen teimla, atangji tekümtetba nungi, pa tenüng nung tashi lir, pa alima tesangwa. Pa Emmanuel, Tsüngrem asenok den, tajemreba nübur asoshi, tesünep angur, Tsüngrem dang sentsüwang shisang. Arung atianu tajungtem, shitakba asen mulungjang nung, Khrista Jisu daktsüdi aser pa agizükdi. Pa Emmanuel, Tsüngrem asenok den, tajemreba nübur asoshi, tesünep angur, Tsüngrem dang sentsüwang shisang. Pa Emmanuel. Amangba purtem ajak dangi Yisu Khrista temeim salem aser aruya aliba Christmas benjongmong salem abener. Koi nangka pa külemtsü asoshi sarasadema pei kidang mena lir. Asenok ajak külemi longjemer, Tsüngrem külemba nung shilem agitsü, aser pa o ajanga asenok ajak tayongzükba kaka ngua, temoatsü anguba mapang ka südakjang ta sarasadema amentsü ni ayongzüker. Tsüngrem taoji nung, joko küm tembanga arur, aser tatembangba ita, December ita tashi, asenok len ania arudaki, aser ibaji tanga kecha agia masü saka, Tsüngremer yimli bilem, aser Tsüngremer tatenba, pa leniba ajanga dang lir. Asenoki inyakba agi masü, saka pa taoji yong ta asenok ajaki pa tushia, pa külemtsü ayongzüker. Tanü ni asenok den tayongzükba ka lai tukong kar ajanga ayongzükner, aser iba lai tukongji kar ni yamai azünger. Isaiah tapu 7 tukong 14 nung yamai shia lir. Anungji Kibubai pa sasa nenok nem temaitsü ka agütsütsü. Ajiang, tasüngtet ayir ka mashisa akümtsü, aser jabaso ka asotsü. Aser pa tenüng Emmanuel ta ajatsü. Mati tapu 1 tukong 23 nungjia, kasa orenji Emmanuel indangji shia angutsü. Mati tapu 1 tukong 23. Ajiang, tasüngtet ayirji temang mazüngi akümtsü, aser jabaso ka asotsü. Parnoki pa tenüng Emmanuel ta ajatsü, koba tetezü Tsüngrem asen den lir. Hallelujah. Tao nung ni asenok den Emmanuel ta asüba ojang kaji ajanga asenok den tayongzükba kar agütsüner. Emmanuel tetezü Tsüngrem asen den lir ta asenoki Mati tapu 1 tukong 23 nungji jangja jangja angatetogo. Emmanuel ta asübaji tejen lai nung nangzükba ka lir. Aser ibaji Isaiah tapu 7 tukong 14 nung tenangzükba kaji angutsü. Aser iba nangzükbaji parnok indang tia jenjang asenoki ken otsü ka yamai külemi angateter külenang, ya kechiba Emmanuel ta aser ibaji tali jangjatsü. Ahaz chuba mapang, Yihuda nung Ahazji chuba liasü. Aser iba Ahaz chuba ya tashi mangaba chuba ka liasü. Aser pa tashi mangabaji kechi koda tashi mangaba liasü ta asünung, otsü nungji yamai shia lir, pai pei chir dena süngyanglu nem tenlatsü asoshi mulungteta inyakba iba nisungbaji chuba liasü. Tsüngrem chichiba Yihova Tsüngrem nem tekülem, tenüngsang, tetushi ajak agütsütsü melena, süngyanglu nem dang tarungba tenla dena agütsütsüsa, aser ajia pei chir tenlatettsüsa, pai Tsüngrem anema mapa inyak. Aji ka. Tanabuba nung Yihuda anemer Assyria yimli kanga dang merena aliba mapang ka liasü. Aser Assyria nunger jagi Yihudaji amaktsü asoshi amok merenba mapang ka liasü. Aser ano iba mapangji Syria aser Israel tenati longjemer külen iba Yihuda Ahaz yimli pa dangi külemi lokteper Assyria yimliji koktettsü asoshi iba Syria aser Israel tenati Ahaz chuba dang arua asüngdang. Saka kechi asü, Ahaz chuba jagi arendak aser pai hai taka mashi, nung taka mishitet, odang temulungjang nung tarendakba agi sünger liasü. Koda asütsü ta asübaji dang pa mulungjang nung doubts agi sünger liasü. Joko talangka ta sarasademnungji Syria aser Israel nunger ya, joko Yihuda chuba Ahaz anema amok merentsü tenzük. Aser iba mapang nung Ahaz chuba ya kanga dang tetsübu tatenten agi asüng. Külen Assyria yimli, külen joko, külem collaborate ser inyakti ta aser telok ana, Syria aser Israel tena jagi amok merenba mapang, joko ojanga ta timla makaba mapang ka iba Ahaz chuba yagi ajurushia liasü. Aji saka Ahaz ya Dawid kidong, Abraham lineage nungi aluba iba kinji asünung, tenangzükbajibo, Tsüngremer tenangzükba tebu, iba Ahaz dak nungi jena mao. Tsüngremer tenangzükbajibo sa odang lir ta aji metetdaktsütsü asoshi, Isaiah nem Tsüngremi iba osang bener yok. Aser iba osangji ya lir. Anungji Kibubai pa sasa nenok nem temaitsü ka agütsütsü. Ajiang tasüngtet ayir ka mashisa akümtsü, aser jabaso ka asotsü, pa tenüng Emmanuel ta ajatsü. Emmanuel ji Ahaz asoshi teimla ka indang jembir. Emmanuel ji Isaiah-i temoatsü, deliverance, temenen kangla nungi, aser tsükchir kangla nungi anitettsü asoshi tenangzükba ka Ahaz chuba nem agütsüba liasü. Saka condition ka liasü aser ibaji Tsüngrem bushitsüba indang liasü. Aser Tsüngrem mebushira joko iba Emmanuel ji iba Ahaz asoshi mali ta angatetdaktsünü. Aji saka Ahaz chuba ya kanga dang tetokdak, kanga dang pai mulungba dang inyaknü asünungji pai Tsüngrem bushitsübaji ama adok. Aser Assyria yimli, tamaren yimli nem iba Yihuda yimliji bendanga agütsüba otsü nungji shia angutsü. Aji saka Tsüngremer tenangzükba Ahazi majangtetaka, majangshiaka, iba Ahaz lineage nungji Tsüngremer Emmanuel jibusa teti lir ta metetdaktsü. Anungji ang Tsüngremer tenangzükbajibo iba chuba mejungaka, oda Tsüngremer temoatsüjibo iba lineage semchi semnurtem nem tenangzükbajibo yuja liasü. Aser tanü Tasen Lai putu nung kodang nüburtem Yihuda nungertem asoshi chuba ka yimla süta, aser parnoki Messiah ka arutsü ta asübaji yongya liasü. Iba mapang nung joko Yihuda nungertem asoshi terenemba tajung ka aliba otsü nungji angur. Taoba Deobar devotional nung asen sanükeri Galatia tapu 4, tukong 4 nung, In the fullness of time, God sent forth his Son ta asüba indang, mapang tetemsü nung Tsüngremi pa chir alimai yok ta asüba indang tejangja angatetogo. Iba tetemsü mapangji Yisu Khrista arubaji liasü ta angateter. Anungji ang Mati asoshi iba Emmanuel ta message agütsübaji yimya Isaiah mapang nung koba tenangzükba liasü, iba tenji mesüktetba ka yangi Mati kaket nungji, Mati yagi iba osang ya Yihuda nüburtem nem metetdaktsünü. Aser ibaji ya lir. Yihuda nüburtemi chubaji iba Messiah, the anointed one, pa arutsübaji priest ka ama arutsü ta yimla. Putir tulu ka ama yimla liasü. Aser ano tulu karibo Messiah ji royal, chuba, takoker ka, rarar tajung ka ama yimla liasü. Iba yimlabajibo, tiyongyabajibo liasü saka yimya balaka nung yongya liasü. Aji saka Mati yagi yimya balaka nung Messiah ji Emmanuel ta tenüng agütsübaji ajanga nüburtem nem angatetdaktsünüba iba laishiba nungji, Tasen Lai nungji jungjunga asenoki angateter. Tanü Yihuda nungertem aikati iba Messiah arogo ta asübajia mamangtetba otsü nungji asenoki angur. Atianutem, Messiah ta kodang südir, Tsüngrem asenok den lir ta ji asenoki angatetogo. Yihuda nüburtem asoshia, Tsüngrem asenok den lir ta osang bener aidang, Yihuda nungertemibo Tsüngremji yongi atar, saka kodang Yisu Khrista aru, iba Tsüngremji nüburtem den lir ta osang agütsü nung, Tsüngrem arua tena lir ta ashibajibo mamangtetba tiaka nüburtemi ajangshi. Aser Mati ibaji nüburtem nem iba tenangzükba Messiah to, Yisu Khrista ya ta metetdaktsüno. Ken mapang ka nung artist kati pa painting mapa ka nikongtsütsü anü, temokong anogo ka nung nikongtsütsü anü dena pa painting nungji yanglutsü tenzük ta ashir. Aser iba mapang nung kanga junga yanglutet, süngdong lidong aser temaket tzü ayongtemji rechip agi sünger, temoatsü nung razüka anüjia, anütsüng, anülu, anütsüngji yalu ka dang angu. Saka pa indang painting nungji ki ka liasü tesülenji. Aser iba kiji mangmanger angu. Aser iba nungji tesangwaji kecha maliasü. Aser iba jagi iba kijibo tepela ka maliasü. Anütsüng anüjagi temaket ajakji tebur junga ngudaktsü. Aji saka ki nungjibo tesangwa kecha manguba agi iba artist ya temulung mepela yaküm ta otsü nungji ashir. Anungji iba yaktadang yellow crayon ka bener aru. Aser iba stroke, iba rong jagi stroke ka dang agütsü. Ki anasaji, ki dakji tera yalokja yanglutsü ta aser. Aser iba jiangudang, iba painter ya kanga dang pelaküm ta aser. Kechiyong ta sür bang anütsüng pa jia, iba ki nungjia yalokja, iba ki tamang ka do sangwa sangwa kümdakja angu ta otsü nungji ashir. Aser Mati nüburtem dang shinübaji ya lir. Yisu Khristaji tesangwa. Aser pa tesangwa jagi nüburtem nem tesangwa yaloktsür. Aser iba tesangwaji Tsüngremer tesangwa, tepela, tesünep, osang tajung, aser tepela. Anisüngzük nüburtem nem bener arutsüba asenoki angur. Atianutem, Mati yagi item Yihuda nungertem dang Yisu Khristaji tesangwa ta metetdaktsütsü atema, Yisu Khristaji Light of the World, alima tesangwa ta angatetdaktsütsü asoshi, Emmanuel ta asübaji metetdaktsüba otsü nungji asenoki angur. Süra tanü amangba purtem, Emmanuel ta asübaji asenok asoshia kechi yimya ka nung agizüktettsü. Aser tanü tensa na aser ni tia jenjangji reprangdanga, iba Emmanuelji asenoki koda agizüktsü, iba indang asenoki ken shisadangner. Yihuda nungertem kari agizük, aser kari magizük. Ajisaka Yisu Khristaji Tsüngrem chir ta tali jangja metetdaktsütsü asoshi, iba Emmanuelji, osangji, iba Mati yagi nüburtem nem angatetdaktsünüba ali nungji, tanü asenok asoshi iba Emmanuel ta asüba ya Laishiba ajanga asenoki kechi koda angatetner, pei taküm shia jenjang ken reprangdangner. Atianutem, Ahaz asoshi kanga dang tepetsük aser tekübok tia, tajemrep tia, aser tetsübu tarendakba pai ajangshiba mapang nung Emmanuel osang bener arutsüdang, iba Ahaz chubaji tetokdak liasü. Mapa tamajung Tsüngrem anema inyakba agi iba Emmanuel magizüktettsüsa, Ahaz jibai ajangshi. Atianutem, tanü na aser ni Tsüngremer techir ka, osang tajung ka bener Emmanuel ta arudang, na ya pa lir tabo metet. Tsüngrem asen den lir tabo angatet. Ajisaka pa magizüktettsüsa tia jenjang. Koba agi aseni Emmanuel magizükteter? Asenoki ken shisadangner. Ne mapa tamajung ka, practice tamajung ka ajanga, aji aji mazükba ajanga, aser jabu jari, aser asen temulung sentsü, memerük, mapa tamajung jagi, joko Tsüngrem agizüktsüsa asen mulungjang jagi magizükteter asü, memulungteter asü ta ni asüngdangner. Ano, karbo, tetsübo, tatenden, amok merenba Ahaz ya ajangshiba nungji asenoki angur. Iba mapang nung, na asoshia tetsübo agi asüngba tia jenjang ka nai ajangshir asü. Timtem shirang kar ajanga na Tsüngremer temoatsü ka taneptsü aginüba mapang ka liasü. Atianutem, Emmanuel, Tsüngrem asen den lir. Hallelujah. Asenoki iba Emmanuel bushitsübaji kanga dang tongtibang, iba Emmanuel agizüktsübaji kanga dang tongtibang ta ni metetdaktsüner. Aser ibaji Lai o nung amendaker ni ya ayongzükner. Tanü alima tensa tia tamajung ka asenoki ajangshir. Iba tia tamajung nung joko nisung aika oda makamai tia jirushir, koda masüba tia jirushir, tia rir maliba tia jenjang ka nung alir. Idangji kanga rongjenseter. Aser iba rongjenba tia nungji Emmanuel, Tsüngrem asen den lir ta nai angateter asü masü? Agizüktettsüsa Tsüngrem dang taoji meshidi ta ayongzüker. Tanü Emmanuelji Tsüngremer sempet ka, angati sempet asenok nem agüja lir. Ajisaka yangi condition ka liadang asenok iba temoatsüji agitettsü. Aser ibaji Johan tapu 1 tukong 12 nung jangja jangja Johani zülua lir. Aser shirnoki pa agizük. Aser oda shirnoki pa dak amang ta shia angutsü. Parnok nem Tsüngrem chirtem akümtsü asoshi pai ain agütsü. Hallelujah. Asenok Tsüngrem chirtem akümtsü asoshi pa agizüktsüla. Asenok Tsüngrem chirtem akümtsü asoshi pa dak amangtsüla. Tsüngrem chirtem, Emmanuel tabo ken atener, Emmanuel tabo jembir. Temulungjang nungbo pa magizükteter. Aser pa dak amanger tabo jembir. Aser pa dak amangba sign kecha mali. Atianutem, asenoki ya meteti, Tsüngremi asen dak nungi anaji dang mishir. Aser ibaji pa agizüktsüla. Aser pa dak amangtsüla. Aser amangbaji ni amangra ta tebang agi ashibaji dang masü saka, sincerely pa den jajatsüba indang, pa amangra ta asübaji, joko temenen mapa toktsüba indang, aser mapa tamajungtem joko meyipa mereprangba indang, iba otsüji lir. Taküm shiai pa agizüktsü, aser pa dak amangtsü. Tetezü, joko asen takümji temerüktet, temeshitet, ochi taküm kaka Tsüngremi asenok dak nungi akanger. Atianutem, Emmanuel, Tsüngrem asenok den lir. Ibaji asenoki agizüktsü merangdi. Ibaji asenoki pa dak amangtsü merangdi. Aser tanü iba temoatsü tepelaji Tsüngrem nungi asenok ajak asoshi tenangzükba angati tekümtet lir ta iba o ajanga ayongzüker. Tsüngrem o ajanga tangashir ajak moajang. Sarasademer. Kibuba Tsüngrem, Yisu tenüng nung onok ne dangi arur. Tanü koba Emmanuel ta asüba nung, Kibuba ne o ajanga onoki tali jangja angatetogo, ne nem tenüngsang agütsür. Na agizükteta, aser ne dak amanga, Kibuba, anogoshia onok tia jenjang balala nung Emmanuel ta asübaji ajangshitettsü asoshi nai ano maneni taochi agüjang ta Yisu tenüng nung sarasademer ne mulungsang. Amen.